Mangkin jaq pedas ruwet. Alhamdulillah. Mangkin te mulai malik. Bareh kasat sekediq rubah ngoneq mati HP niki. Allah. Ulang sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laguq salah sopoq amalan dari mursyid kami, tiang memiliki mursyid, memiliki guru utama, pelungguh sami juga memiliki guru utama. Nggih? Harus bedoe guru. Maka untuk menyambung kebarokahan daripada guru kita, perlu tiang pelungguh sami, Rasul Muhammad, yakni untuk mengamalkan amalan atau kebiasaan guru kita. Maka saat ini tiang yang menyampaikan juga memiliki kebiasaan, di mana guru kami bernama Syekh Mahmud Yasin yang beliau terima dari gurunya Bapak Maulana Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Majid Al-Antanani, biasa beliau ketika mengaji salam telu kali. Pire kali salam? Tiang pire kali kau salam baruq? Ibu, pire kali kau salam? Berarti karing pire? Innallaha witrun wa yuhibbul witri. Allah Ta'ala seno mula demen, Allah Ta'ala seno ganjil. Demen leq saq ganjil kan? Mu karing sekali nggak jawab salam. Mu adeq saq tarik jawab nggih. Ibu, tunas jawab sa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, wa ba'du. Yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati, ta'zimi, tunah tangan, bani-bani al-mukarramun, para alim ulama, para asatiz wal ustazat, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemerintah, wabil khusus, alhamdulillah hadir juga bersama tiang pelungguh sami selaku Bapak Kepala Desa. Pelungguh juga. Alhamdulillah. Hadir bersama pelungguh Bapak Kepala Desa. Cuma ndeqman saq pedas pasengan secara pas Bapak pelungguh. Makin kekenalan. Yang saya mau larang. Pelungguh Purwanto. Purwanto. Ampun maaf, nggih. Tak kenal maka tak sayang. Yani Bapak Purwanto beserta pengurus desa, kepala wilayah yang ada di daerah niki, segenap tokoh bapak-bapak, tokoh ibu-ibu, tokoh remaja-remaji, niniq mamiq, laki bini, sanak bije, kaum muslimin muslimat yang tiang hormati dan banggakan, serta tiang sayangi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang doakan pelungguh sami, mudah-mudahan tetap dalam keadaan beriman dan Islam. Amin. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang tetap tican nikmat sehat. Amin. Tican nikmat afiah. Amin. Napi perbedaan sehat kance afiat, Bapak Ibu? Ibu? Halo? Napi perbedaan sehat kance afiat? Sai saq tao bejawab mangkin kanggo leq bejuru. Hah? Telu. Bagi entan pelai sekolah niniq mamiq, sai tao bejawab kanggo leq. Napi perbedaan sehat dait afiat? Di ape ie tunas tebilang jelo? Adeq sehat, adeq, dan ini yang sempurna. Bukan hanya meminta kesehatan, tapi juga meminta keafiatan. Lueq dengan sehat laguq ndeq afiat. Lueq dengan afiat laguq kurang sehat. Maka yang paling sempurna adalah sehat afiat. Lalu apa perbedaannya, Allahumma shalli Muhammad? Perbedaannya adalah, menurut para ulama, kalau tiang pelungguh sami memohon sehat, niki lebih kepada kesehatan fisik, kesehatan jasmani, sehat rage, sehat awak. Perlu kata ndeq sehat fisik? Ibu, perlu kata ndeq sehat penenteng? Sehat nae cokor. Perlu apa ndeq? Lueq penyakit zaman mangkin. Araq aran asam urat. Araq aran asam, araq aran darah tinggi, nggih? Araq aran kolesterol, apik-apik ibu nyebut pelungguh. Bare salaq. Entannya koles, nah, tebuk nih, Bu. Takut bendang kolesterol. Maka perlu dah tiang pelungguh sami nunas tipaq Allah adeq saq sembuh eleq penyakit. Amin ya rabbal. Sehingga sehat fisik niki perlu. Terjadi di Sumbawa, Bapak Ibu. Niki kisah nyata, ndeq kisah piaq-piaqan. Sopoq dengan bedoe BTN, bedoe rumah waleq. Balen kedit waleq. Muq hitung-hitung hasil dari BTN, waleq, dan lain sebagainya niki, kurang lebih penghasilan sebulan niki semiliar. Melet. Wah, serioq petong semiliar, Ibu. Ndeq uwah. Sampai mene kelingsir ndeq uwah. Hah? Lamun Pak Kades ini ketua, pasti beliau juga. Ndeq uwah, bejauq semiliar ndeq uwah. Sampai barang niki kelingsir. Pade darah. Pade tak, Dek? Laguq dakaq barang niki melet, ya, Bu? Melet. Laguq dengan sakit bedoe kepeng semiliar hasil bulan-bulan ni, rumah sakit doang kan nongaq. Ndeq kanggo kelur es teh enem es teler, ndeq kanggo enem es campur, nasi ndeq kanggo. Ndeq kanggo ambon, lomaq, badeng. Melet. Menu baru napi basen melet. Hah? Melet apa ndeq? Berarti ndeq mahalan sehat atau kepeng semiliar? Angkaq ndeq, ndeq lalo kemeleq, Ibu. Lueq angkat syukur. Ndeq, ya bedoe semiliar, laguq lamun araq es teler leq julu, sehat. Aneh? Es campur. Tolong sekediq angkat. Milu. Ibu. Es teler. Bener, bener. Es campur. Duren. Jangan. Kan ini orang nikmat yang luar biasa. Maka alhamdulillah. Tapi sering tiang menyampaikan di setiap kajian, di samping nikmat sehat dan lain sebagainya, perlu juga pelungguh sami tiang, yakni bersyukur atas pimpinan daripada nikmat, yang di mana sebab nikmat yang satu ini, nikmat yang lain bermanfaat. Apa itu, Bapak Ibu? Tiada lain, tiada bukan, yakni adalah nikmat iman. Penting, sugih niki nikmat, Ibu Bapak. Penting apa ndeq? Sehat niki, gagah niki, Koteq geleweng ye. Silaq ibu-ibu, melet geleweng. Tande lamun melet nikmat luar biasa. Maka ibu-ibu saq geleweng bersyukurlah nikmat yang luar biasa tican geleweng. Tapi perlu diketahui, nikmat-nikmat yang tadi tidak akan ada manfaat dan gunanya tanpa adanya nikmat ini. Silaq, lamun sekedar enges artis Korea, artis Jepang, enges. Laguq ndeq naraq iman, maka sia-sia. Orang-orang Barat, orang-orang Cina, lueq sugih-sugih, laguq ndeq naraq iman, sia-sia. Maka jauh lebih hebat pelungguh sami tiang, Bapak Ibu. Dakaq jaq bereng deh, dakaq jaq isuki, dakaq jaq pesek teh, laguq araq leq dalem ate angen niki. Karena bereng, karena pesek, karena kisut, karena miskin ini hanya sementara. Paling bertahan di dunia doang, no baik engkah pituq sampai balik dulu ta. Setelah itu, kita akan kembali ke kampung halaman kita, yakni antara satu dari dua tempat, yaitu surga atau neraka. Mbe yang pilih jamaah? Surga atau neraka? Amin ya rabbal alamin. Maka ketika sudah sampai surga, Bapak Ibu, engkah naraq dengan pesot. Araq base pesot. Engkah naraq dengan kisut, engkah naraq dengan bereng, engkah araq dengan miskin. Selapuq kepade, saq nine pade entan enges seumuran 30 taun, saq mame pade entan kekah gagah. Maka jangan terlalu sedih di dunia ini. Ini hanya semen. Tapi mudah-mudahan juga iman yang tiang pelungguh sami miliki adalah iman yang terbaik. Ye bedoe tingkatan mene iman niki, bedoe. Bedoe. Jadi Nabi Muhammad, lamun para nabi dan rasul memiliki iman, disebutkan yaitu iman mereka la yanqusu atau zada la yanqusu. Bilang jelo lamun nabi dan rasul niki selalu bertambah imannya tanpa ada pengurangan. Seandai naraq nabi tican miskin, miskin isin sering kuat iman. Seandai naraq nabi tican sehat, sehat isin tambah iman. Seandai naraq nabi tican sakit, sakit isin bertambah iman. Seandai naraq tican nabi jadi pemimpin, jadi dengan kaya, jadi pemimpin, jadi orang kaya ini membuat dia bertambah iman. Beda daraq tiang pelungguh sami. Berembe iman tiang pelungguh sami jaq zada wa yanqus, kadang beromboq, kadang berkurang. Tergantung situasi. Imannya kadang tergantung amplopnya. Imanuhum fi amplopihim. Fi amplop. Kadang ini dengan lueqan rezeki, sombongan sekediq. Dengan jari pimpinan pemerintah, sombongan sekediq. Ndeq pelungguh jaq. Saq lain, ini napa ndeq? Ini dengan jari bupati sing sombong. Ini dengan jari kepala desa sing sombong. Ini ndeq lawan. Ndeq kena deket, tidak. Jago melawan. Ndeq, lainan. Ini napa ndeq? Ini dengan gara-gara jari kades sing sombong. Ini gara-gara gagah sing sombong. Ye iman manu. Laguq lamun nabi jaq nenten ini berkurang terus berubah. Terus araq makhluk Allah selain aran malaikat, imannya adalah la zada wa la yanqus, tidak bisa berkurang, tidak bisa bertambah. Dan iman daripada iblis setan niki adalah la zada wa yanqus. Dia selalu berkurang, dia selalu berkurang, tidak bisa bertambah. Nah, karena iman pelungguh sami niki kadang ingin berubah tergantung keadaan, perlu tiang pelungguh sami menetapkan, membekukan iman kita dalam posisi terbaik, posisi terafdol. Berembe entan, Bapak Ibu, Bagaimana cara kita supaya iman yang ada di dalam hati tiang pelungguh sami niki tetap dalam keadaan terbaik? Maka Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam kitab Mukhtarul Ahadis, mana pada halaman, yakni Muslim Muhammad ke-26 kalau tidak salah, nomor hadis 206, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Apa sabda beliau? "Afdalul iman an ta'lama anna Allah ta'ala ma'ak haitsu ma kunta." Manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, iman saq paling afdal, iman yang terbaik yang dimiliki oleh seorang hamba adalah ketika seorang hamba tersebut selalu yakin dan sadar, annallaha ta'ala ma'ak, Allah Ta'ala selalu bersamamu, haitsuma kunta, di mana pun engkau berada, kapan pun atau bagaimanapun kondisimu. Ciri dengan saq bedoe iman saq tebal itu, ya mesaq. Tolong sekediq. Dakaq mesaq. Dakaq ram. Dakaq nyengken sum. Atau sus. Tetap yakin Allah Ta'ala selalu melihatnya. Sehingga orang yang selalu sadar Allah mengawasinya, maka orang ini adalah sedang memiliki iman terbaik. Maka dia akan naik level setelah dia beriman dan berislam, akan naik level menjadi orang yang ihsan. Orang yang tinggi makam ihsan itu. Dengan makam ihsan senada dengan hadis yang tadi, yaitu an ta'budallaha ta'ala ka'annaka tarah, wa in lam yakun tarah, fa innahu yarak. Searan makam ihsan itu bisa diperoleh oleh seorang hamba. Jikalau seorang hamba itu dia beribadah, dia menyembah, dia salat, yaitu seolah-olah selalu bisa melihat dan menyaksikan Allah. Allah. Setiap ibadah taoq serioq Allah. Mupaq kades, tetap serioq Allah. Tetap serminar Allah setiap sembahyang. Lamun tetep berarti wah taek makam kades. Denit sembahyang araq Allah. Naning tiap mulai mele korupsi araq Allah. Kah kebalikan. Atau minimal tidak bisa kita menyaksikan Allah setiap saat, setiap waktu, bawaan seperti fa in lam yakun tarah, fa innahu yarak. Lamun ndeq mampu serioq Allah, ndeqman sampai makam serioq Allah, bawaan sekediq laguq hebat, yakin tetep teawasin isiq Allah. Jelas kira-kira? Sehingga lamun yakin teawasin siq Allah, engkah naraq dengan bani yaq langgar perintah Allah. Kembeq tiang pelungguh sami ampun bani langgar peraturan? Sengaq saq merase ndeq teawas. Contoh, leq lampu merah, lampu stop. Kembeq ndeq montor lamun leq lampu stop momot? Karena merah, Pak Kades, nggih. Kembeq dengan lamun leq lampu stop momot? Karena lampu kurang tepat. Jawaban sebenarnya adalah sengaq saq terim. Sengaq dakan beaq lamun ndeq rim, Pak Kades, lolot. Tetu napi ndeq? Lagi masuk tiang, tiang begorak sama lagi tetu. Leq lampu merah kembeq dengan ampun bani lamper lampu merah? Dakan beaq los sendoq. Araq dengan meno pendeq? Araq napi ndeq beaq laguq los? Kembeq ampun bani? Sengaq saq merase ndeq teawasin. Ndeq naraq poli, ndeq naraq kame. Laguq lamun taoq diriq teawasi, baik isiq polisi, lamun leq Mekah wah kadu CCTV, bahkan araq ini leq Mataram wah mulai, kire-kire bani miaq langgar lampu merah? Kembeq? Sadar entan teawas. Ye dengan hadis saq baruq, iman dengan saq tebel adalah an ta'lama annallaha ta'ala ma'ak haitsuma kunta. Dengan saq selalu sadar, selalu yakin, dia selalu teawasin isiq Allah. Kapan pun dan di mana pun. Maka cek diri Bapak Ibu, berembe entan selama ni. Lamun kanti masih mele gaweq barang salaq, demen sepi mele baik ngen batur, berarti imat mungkin tipis. Imat mungkin jelas kira-kira. Mudah-mudahan iman tiang pelungguh sami yang tertebal, amin. Selanjutnya, mari kita memperbanyak salawat serta salam kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat yang tiang pelungguh sami baca setiap saat akan menyebabkan tiang pelungguh sami mendapatkan syafaat dari Baginda Nabi Muhammad. Amin ya rabbal. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Sehat pelungguh? Sehat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat. Yang kedua baru afiah. Napi kena afiah, Bapak Ibu, lebih kepada sehat ruhani. Ruh saq sehat, ate saq sehat. Lueq dengan ye sehat, laguq ndeq afiah, ndeq lemet, awak sehat, laguq ate ndeq sehat. Ndeq ciri-ciri dengan bedoe ate ndeq sehat, Bapak Ibu. Ciri-ciri dengan saq bedoe ate ndeq sehat, lamun serioq batur beli mobil, nie beli bodrek. Araq kadang dengan menu entan, Pak Kades. Serioq batur kadang niki, ndeq sebut aran nggih. Serioq batur tetangge beli mobil. Nie beli bon. Sakit ulun pikiran embe langan mokoke. Padahal nuq jari pengarep. Padahal nuq jari petani. Ini lalu mau beli mo. Sakit ulun lalu beli bot. Sebenar ngembe ulun sakit ni, Ibu? Apa sakit? Ate. Batur beli kulkas, nie kelih. Sebenar ngembe ate sakit. Maka dia kurang afiah. Maka mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki termasuk orang-orang yang sehat dan afiah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, Muhammad, yakni mangkin ada saq ndeq belo laloq. Tiang pelungguh sami berada pada tanggal keempat daripada bulan Hijriah. Bulan atau tahun yang baru dari bulan Hijriah, yakni pada bulan Muharram, yang di mana kalau sudah tanggal 4, Nabi Muhammad, sekitar 6 hari yang akan datang, atau tameng jelo saq baruq, pada bahasa niki. Tande pada bahasa Sasak, kena begini, tande pada bahasa Sasak, kan? Sasak atau Indonesia? Sasak, ya. Lagi paham bahasa tiang, nggih? Niki bahasa Lombok Tengah. Bagian Donggat, ya. Barjulaq aran desa. Namun bahasa Indonesia enggak kandang terbatas. Nggih? Paham kira-kira? Baik, tameng jelo saq mangkin, saq baruq, pelungguh sami tiang akan berjumpa, bertemu dengan suatu malam di dalam agama Islam. Malam ini diagungkan dan dimuliakan. Hari ini diagungkan dan dimuliakan, yaitu dengan nama Hari Asyura. Napi aran? Atau 10 Muharram. Lalu apa kelebihan, kehebatan daripada malam Asyura atau hari Asyura ini? Di dalam sejarah Islam mencatat, pada tanggal 10 Muharram, di sanalah terjadi pengampunan atau diterimanya taubat Nabi Adam alaihissalatu wassalam, lantaran beliau pernah melanggar, yaitu larangan Allah. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين." Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Adam, "Eh Adam, ndeq rapet juk lolo seni, ndeq bau demak-demak buaq seni, yaitu buaq khol." Dateng setan begodo. Adam takon baik. Ye sugih ada Pak Alim. Ndeq, ni Nabi Adam. Araq coba ni Nabi Adam, mun sekeq jaq ndeq, nak kesini ada Pak Alim. Ndeq, ni Nabi Adam. Kuat pertahanan Nabi Adam. Oh, lamun setan godo Nabi Adam jaq tahan. Laguq dateng Siti Hawa dengan ni, Ye, mulai berapet-rapet mese leq kentor. Kakak. Kak, sobaq ndaiq. Sobaq ndaiq seke. Meno masih keturunan Nabi Adam seni. Lamun tegode siq setan, ndeq gelap lalo kalah. Laguq lamun wah dengan nine gode, Bapak. Bapak, gode dengan ni. Lamun setan saq ndeq monyan, ndeq bau tahen. Laguq lamun setan saq dalem bentuk dengan nine nike, mana tak? Betul, Bapak? Betul apa ndeq? Anu, belum, Pak Kades. Lamun setan suruq, anu, bace Pak Kades, korupsi, ente pence masih ndeq naik taoq. Ini ndeq kanggo Pak Kades. Laguq ape ni senine? Kakak, araq kadit lalo liburan luar negeri. Contoh niki, dengan ni, oh, lamun wah kanti dengan mame tehadapi siq dengan nine jaq mana tahan. Menolah keadaan Nabi Adam. Sebenarnya Nabi Adam niki mesti Muhammad tahan tegode siq iblis, siq setan, laguq Siti Hawa saq tenaqan mau buaq khuldi. Akhir mengkelor buaq khuldi, terhukumlah Nabi Adam untuk turun di bumi. Selama puluhan tahun dan semel tengah pandang langit Nabi Adam. Gara-gara soal langgar perintah Allah sekali niki langgar perintah Allah. Engkah semel langgar lah. Engkah semel no nunduk doang Nabi Adam. Mun tiang pelungguh berembe? Gawe salaq masih sombong. Padahal taoq terdiri mentang-mentang enem berem. Oh, paling kuat udah diri. Ndeq belas ini, ndeq belas ini, ndeq dengar. Ye gawe salaq lagi aran meno kira-kira? Aran. Ndeq taoq. Pokok mene sebut baru gula nang sini. Ndeq taoq, to balik. Coba, maka tepat pada tanggal 10 Muharram, bertobatlah Nabi Adam selama puluhan tahun, diterima tobatnya, diterima, diampuni oleh Allah Subhanahu. Pada tanggal 10 Muharram juga 2 tahun terjadi, yakni Nabi Nuh alaihi salatu wassalam diselamatkan atau disukseskan setelah terombang-ambing. Ada ulama mengatakan 40 hari, 40 malam. Ada ulama mengatakan 40 bulan, 40 malam. Bahkan ada yang mengatakan 40 tahun. Nabi Adam terombang-ambing ketika terjadi tsunami yang menenggelamkan seperempat bumi. Jelas kira-kira? Terjadi pada tanggal 10 Muharram. Nah, ini ya waktu ini. Hah? Lanjut sekali lagi. Maka dari itu, saking agungnya 10 Muharram ini, lalu apa kita yang harus kita kerjakan? Napi yaq gawe, napi kelebihan, napi yaq gawe? Salah sopoq amalan saq perlu tiang pelungguh sami gawe lemaq leq bulan atau hari 10 Muharram niki adalah tiang pelungguh sami menyantuni anak yatim. Napi? Di mana terdapat dalil untuk menyantuni anak yatim? Mari kita sama-sama baca. Ikuti kami. Bismillahirrahmanirrahim. Berah dia meni maraq nasi kapuk, meni maraq balung. Dan bareng-bareng membaca sopoq surat, aran surat Al-Maun yang berawalan yaitu Ara'aital ladzi. Apal? Silaq kita baca bareng-bareng, ya. Nah, bareng-bareng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Alladzina hum 'an salatihim. يعملون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. Mari kita bahas sejenak. Itu kita mengaji di Imam Jalaluddin As-Suyuti dan Imam Jalaluddin Al-Mahalli dalam At-Tafsir Al-Quran yang tafsir Jalalain. Menjelaskan tentang ayat niki, apa firman Allah Subhanahu wa Taala, Bapak Ibu, kepada tiang pelungguh sami. Bismillahirrahmanirrahim. أرأيت الذي يكذب بالدين. Mele pade serioq, mele pade saksian. Kayun pade serioq, kayun pade saksian. الذي يكذب بالدين, dengan-dengan saq ingkar leq agame, dengan-dengan saq khianat leq agame. Ibu ketuan Allah Taala niki. Laguq pengenuanan niki ndeq perlu tejawab. Sengaq Allah Taala sengaq jaq. Lamun pade mele serioq, lamun pade mele saksian, dengan-dengan saq ingkar leq agame, dengan-dengan saq ngaku diri Islam, pada hakikatnya Islamnya tidak benar-benar Islam. Maka الذي يكذب بالدين tersebut adalah فذلك الذي يدع اليتيم. Dengan-dengan saq ndeq peduli juk anak yatim. Manik Allah niki. Mun mele pade serioq dengan saq ingkar leq agame, serioq dengan eno peduli nape ndeq juk anak yatim. Lamun peduli juk anak yatim, maka orang tersebut baik agamanya. Tapi lamun araq anak yatim leq jojok leq dese, ndeq araq entan peduli, nie doang besuh, nie doang mokoh, anak doang besuh, anak doang demek, laguq anak yatim ndeq wah peduli, maka orang seperti ini adalah orang-orang yang agamanya hanya di mulut atau di lisan saja, tapi hakikatnya tidak meresap ke dalam hati. Araq kire-kire dengan ndeq demen leq anak yatim? Araq bahkan saq kaken kepeng kanak yatim, ampure maaf, ndeq kene kelor, ndeq kanggo soal. Harus kene kaken juga. Sengaq neq anak ya. Mule lamun solah taoq jaq kelor, ndeq haram, laguq niki jaq neq anak yatim, ngukur pengerodo. Ndeq kanggo kene bener-bener. Salaq kene ye kelor kan kepeng kanak yatim jaq salaq. Lamun baik hak anak yatim jaq tekaken, pengerodo pun. Yo, ampure niki. Hah? Sengaq barang ndeq kan? Araq nape ndeq? Araq doang nggih, ndeq taoq ente bale. Araq dengan ndeq care peduli leq anak yatim ape ndeq? Araq. Ndeq taoq. Ndeq andang kiri, ndeq andang kanan. Diriq julu andang. Sampean pelungguh pelaku. Lihat kepada diri sendiri. Berembe perlakuan ke anak yatim selama ni? Ya? Peduli nape ndeq? Metunah nape ndeq? Niki manik Allah Subhanahu wa Taala. Mun mele pade serioq dengan saq ingkar leq agame, serioq dengan-dengan saq ndeq demen leq anak yatim, ndeq peduli leq anak ya. Kemudian selanjutnya, ولا يحض على طعام المسكين. Dengan-dengan saq ndeq kenaq care beragame atau mencari agama adalah orang-orang yang tidak peduli, tidak berbagi kepada orang-orang yang miskin. Ndeq mele bagi makanan, ndeq mele bagi minuman, juk dengan saq mun mele jaq begawean betul. Ai suruq nasional. Orang dengan betul-betul keimanannya kuat, mantap, maka dia akan memperdulikan orang-orang miskin, maka dia akan bisa Muhammad, yakni suka berbagi kepada orang-orang miskin. Mule Lombok niki lueq batur miskin. Ndeq kene miskin, Bapak Ibu. Araq pegawean, laguq ndeq cukup untuk kebutuhan. Lamun fakir, jaq nenten araq penghasilan. Atau ndeq araq penghasilan, fakir aran. Makanya di Al-Quran menyebut kalimat miskin. Dan di Lombok banyak ini. Dengan saq lueq pegawean, laguq ndeq coq kebutuhan sebulan ini beru, maka termasuk orang ini adalah orang miskin. Belum tentu dengan solah montor no sugih, ini montor no mun ngeredit. Ini no penting. Belum tentu dengan bedoe mobil no so, ini mobil mau ngeredit. Betul no penting. Maka lamun ndeq cukup kebutuhan sehari-hari atau satu bulannya, ini minggat dan lain sebagainya, ini tetap tergolong orang miskin. Maka tetap saling berbagi. Jelas kira-kira? Adeq saq ndeq termasuk dengan saq ingkar leq agama. Kemudian isi ayat selanjutnya adalah fawailul lil musallin. Awas, celaka bagi dengan saq sembahyang. Ibu, sembahyang laguq celaka. Aneh ni. Ini dengan sembahyang laguq celaka. Ini dengan sembahyang laguq mauq neraka lah wail. Bagaimana orang yang mendapatkan wail tersebut? Alladzina hum an salatihim sahun ay ghafilun yuakhirunaha an waqtiha. Dengan-dengan saq sembahyang laguq yuraun. Dengan-dengan saq sembahyang laguq ghafilun. Dengan saq sembahyang laguq lale, luput ate angen. Ie sembahyang laguq ndaq lain angenan, parin gabah doang. Ie sembahyang laguq ndaq lain angen dagangan doang. Ie sembahyang laguq ndaq lain angen sampi doang. Ini orang-orang yang wail, mendapatkan neraka wail. Jelas kira-kira? Ada juga orang-orang yang yuakhirunaha an waqtiha. Araq ie sembahyang laguq mun akhiran waktu. Ie jaq mun tunde-tunde, lamun baruq ie sembahyang tepat waktu, laguq mungkin saq sembahyang ate angen luput dari Allah. Ate angen ndeq inget Allah. Yang kedua adalah orang ini sholat, tapi sholatnya suka di akhir waktu. Bareh juluq, wah kedeng saq mulai ni tutuqan tembok ni sekediq lintukan. Ya, lintu. Bareh juluq, wah kedeng saq awis ni ndeqman penoq ranjang, ndeqman penoq ka. Bareh juluq nyengket dengah daun kene wah kedeng saq umbaq. Bareh juluq wah kedeng saq begutuq. Bareh juluq nyengket boye beracun. Bareh juluq nyengket boye, anu apa ni, sinetron. Araq bapak-bapak leq niki bilang boye beracun? Araq. Araq mati bae sila. Pak Kades bilang boye beracun sih ya. Aneh ni. Bareh juluq ndeqman tu. Lalai dari sholatnya, dia mengakhirkannya sampai terlewat waktunya. Maka timbul hukum fikih. Sekarang tiang jelaskan sedikit. Berembe hukum dengan tebeng sampai ndeq mauq sembahyang. Dia tidur sehingga tidak sholat. Maka terdapat dua hukum, Bapak Ibu. Araq saq bedose, araq saq ndeq bedose. Kapan dia tidak berdosa? Ketika dia tidur sebelum masuk waktu. Contoh, Pak Kades, telah lalo 3 ngantor. Alhamdulillah, uleq jam 11. Uleq jam so? Ini uleq jam 11 kadang. Nggih, atau mun ngantor leq dese uleq jam setengah telu atau jam 3. Setengah 4. Nggih. Apa setengah telu, contoh juluq Pak Kades. Setengah telu. Apa nih Pak Kades? Nah, karengan setengah jam, asar. Begelaq sekediq juluq maiq, begaq lelah kidap kan. Pelontah urat. Mun ngalaq Pak Kades. Ngepan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magrib laguq. Sembahyang ape ndeq gawe? Berembe nike Pak Kades nike? Dose nape ndeq? Ndeq bedose, Bapak Ibu. Cuma sembahyang tetap teka. Berembe teka kadaq sembahyang, lamun liwat, lamun masih belo waktu sembahyang nike, kanggo tejuluq sembahyang sali. Laguq lamun karing sekediq waktu, tejuluq saq eteq waktu. Ngerti niki? Contoh liwat baruq sembahyang asar. Memangkin wah araq, mbe yang tejuluq, asar atau magrib? Oh, lamun sekediq waktu jaq tejuluq magrib, sengaq nie eteq waktu. Ngerti niki? Laguq lamun masih belo waktu. Nggih, masih belo waktu. Kanggo tejuluq sembahyang asar atau sembahyang saq lain. Jelas kira-kira? Ndeq bedoe, laguq sembahyang tetep teka. Saq kedue jaq niki bedose. Piran bedose? Anda dulu. Saq kedue niki masih ndeq bedose. Padahal ie pegang leq wah tame waktu. Dengan syarat wah ndeq pesen. Contoh, amaq kake nelah lalo melu bait upaq nambah. Oleq nambah jam 2 lebih 30. Mun bekelor, ngupi, ngodot, mun beselanggah-langgah. Laguq masih tanggal lidah peke. Wah, tame araq zohor. Mun sementare zohor niki waktu sekitar 2 sampai 3 jam. Mun anin araq zohor setengah jam. Ape nin kene senine ico? Nggih, kakak. Tanggal lalo oke, kene. Begelaq sekediq dodok ke bareng jam 2 ndeqman sembahyang sohor. Ni. Ndeqman sembahyang zohor. Oh, nggih, kakak. Ni sembahyang ni ico ni. Mun tedem semamen, sembahyang ico. Dengan tah sembahyang, zikir, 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 ngande, tedem ni. Semamen tedem, ie teh, mun ngebang asar. Ape ndeqman, hai ndeqman gawe sembahyang? Bedose nape ndeq semamen ni? Ndeq bedose. Sengaq wah mes, jelas kira-kira? Lamun wah mes, laguq lamun ndeq wah mes, dan wah tame waktu, ie tao begelaq, mun ketedeman, bedose. Tetep nya, baca lelah. Eh, lelah lalo sekediq mah, begelaq sekediq mah, lebih araq zohor, araq sekediq mah, tedem. Mun kelolosan. Maka dalam bab ini tetap berdoa, karena kita tidur sudah masuk waktu. Jelas kira-kira? Lanjut. Selanjutnya sekediq niki, ampun maaf. Setelah itu, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون في الصلاة وغيرها. Termasuk dengan-dengan saya mauq nerake wail, dengan saq sembahyang, laguq dalam sembahyangnya, yaitu dia yura'un. Ini dengan riaq sembahyang. Ini nape ndeq? Ndeq ciri-ciri dengan riaq sembahyang, Bapak Ibu. Ciri-ciri dengan riaq sembahyang adalah lamun mesaqan sembahyang di dalem balen, lain mentang. Lamun beq kance, lain mentang. Bapak beq kance, tepeng takbir. Allah. Mengulang malik. Stop. Allahu Akbar. Mendeq kan? Berpapah ke dalem bale mesaq-mesaq, kiring doang kadu. Lu bae ndeq bekelambi, mun bekakas. Wah, saq bekakas, maq Allahu Akbar. Lamun ndeq kance, ndeq ngeruku, ngenjak, kenderekur. Allah. Papa saq mesaq dalem bale. Ini dengan ini. Allah, dengan sembahyang laguq ndeq kene riaq ni, ndeq kene, mun lueq kance lain kandang, mun mesaq lain kan. Araq meno ndeq? Ndeq, ndeq taoq. Ibu, ndeq taoq. Ndeq taoq. Manut Allah, dia sembahyang laguq ngeri. Jelas kira-kira? Maka mudah-mudahan pelungguh sami tiang bukan termasuk orang riaq. Wa ghairiha, atau dalam bab ibadah yang lain. Dengan sendiri tersebut-sebut barang-barang. Itu namanya wa yamna'unal ma'un kal ibraq wal fa's wal qadri wal qas'ati. Yaitu dengan-dengan saq termasuk endah dengan niki mendapatkan celaka, mendapatkan neraka dengan saq girang halang-halangi, dengan saq mele betulung, dengan saq girang menghalang-halangi kegiatan-kegiatan positif. Pinaq-pinaq deh, Pak Kades, pinaq program adin masyarakat sejahtera, ye araq uni, bejojok-jojok, berbeda side pemimpin. Nggih? Pemerintah inaq program, dia tiban menghalang, dia tiban inaq hal aden saq program anu ndeq berjalan. Disebutkan di dalam Al-Quran, "Wa yamna'unal ma'un." Orang-orang yang suka mencegah, melarang al-ma'un, dengan-dengan saq mele betulung, dengan-dengan saq mele so. Lamun ndeq demen minimal ndeq menghalangi, ibu bapak. Lamun ndeq demen, tedoq, ndeq lalo unik no. Mun ndeq mele inaq kegiatan solah, minimal ndeq jari tukang ngaco, tukang adu, tukang keletik. Araq masih tukang keletik. Ndeq, nia mini besiaq lagi ngeletik dulu. Inaq bakal jari jam. Ini di satu gogok terjadi no. Dengan mele inaq program solah, nia araq ini. Kapan tetenaq gotong royong, ndeq mele. Ya. Araq doang entan waduh dengan araq entan halangi dengan disebut dalam Al-Quran. Wa yamna'unal ma'. Jelas kira-kira Bapak Ibu? Nah, sebagai penutup, itulah amalan pada hari 10 Muharram. Pertama adalah yakni menyantuni anak. Lalu ada amalan yang lain ada. Disebutkan di dalam kitab Kanzun Najah was Surur, yaitu karangan Abdul Hamid Kudus tentang bab Muharram. Pada 10 Muharram ada sebuah syair yang berbunyi, "Fi yaumi Asyura a'assun tattasil biha isnatani wa laha fadlun nuqil. Sum salsil zur aliman wattahil, waqtal ra'sal yatim imsah tasaddaq waqtasil. Wasi' alal iyali qallim dhikra, wa suratal ikhlasi qul alfan tasil." Napi maksud Bapak Ibu? Lemaq leq jelo Asyura, tanggal 10 Asyura atau 10 Muharram, tesuruq gaweq beberapa pegawean. Saq pertame, Bapak Ibu, adalah sum, puase. Napi? Sunnah Asyura. Mun bau romboq isiq Tasu. Jelas kira-kira? Tasu'a ya apus dose saq telah liwat, Asyura ya apus dose saq ada. Mun ndeq bau tanggal 9, minimal tanggal 10, mudah-mudahan saq bau beriuk puase, amin. Amin ya rabbal. Dan ini ada dalilnya, ada hadisnya. Yang kedua adalah sil, silaturahim. Boyaq batur saq ndeq uwah bedait ngoneq. Boyaq sahabat. Ni kadang ini batur enggak kan beda sahabat, kapan saq butuh doang. Lamun ndeq butuh menjari bo. Dengan butuh jaq mulai nge-WA, "Assalamualaikum, guys." Tunda lalo semeton, angkat ikan hiu, ikan paus, ini. Terus pinjam dulu 100, ini. Kapan saq ndeq butuh kan luah saling deh. Kapan saq butuh kan langsung nge-WA. Araq menundang. Menilu. Ndeq taoq. Coba. Maka melalui kesempatan ini, mun bau tetep saling tete. Laguq sengaq saq ndeq wah saling tete begaq ngoneq kesempatan lemaq 10 Muharram. Boyaq-boyaq sahabat. Agenda lemaq tanggal 10 nu untuk silaturahim. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimahu. Sai-sai percaye ojok Allah dan hari akhir, silaq pade sambung silaturahim. Termasuk sunnah Nabi, Bapak Ibu, yang mungkin jarang dipraktikkan, sunnah tesambung hubungan kance sahabat amaq. Sunnah sambung hubungan kance sahabat wayah. Ngerti niki? Lamun taoq sahabat wayah laeq ndeq kance berusahe gegaraman laeq. Ye tolong bapaq amaq ampun sukses. Ndeq bae dengan wah mate amaq, muq mate hubungan. Maka anjuran dalam Islam, ite sebagai anak, sambung silaturahmi, tipaq batur isiq wayahan, batur isiq angkat tiang meketuan papuq. Meketuan inaq. Ndeq kancen aran jaq wayahan kelai girang usahe gabah kacang. Sai kancen girang, oh, sane kancen girang wayahan, alung kebiayaan. Sambung silatur, tu lain ceramah. Sai amaq, oh ni, aran amaq Kamar Ruqayyah, kedare almarhum. Oh aku, kancen bajang laeq. Iye, kancen beriuk midang. Sambung. Jadi, tapi kan, nah, terutama lemaq tanggal 10. Siap niki? Puase silaturahmi. Sol, solat dua rakaat mutlak. Solat sunat mutlak, malem maupun jelo. Jelas kira-kira? Zur aliman, boyaq dengan alim, irup maupun mate. Lamun irup boyaq jok bae, lamun mate boyaq jok ko. Araq jaga guru-guru ente. Boyaq jok ko makam. Araq jaga guru masih urip, guru SD, guru TK, guru SMP, guru pondok. Silaturahmi. Tanggal 10 Muharram, zur aliman. Ud iyadal marid, pade boyaq dengan saq sakit leq sekitar. Lamun ndeq leq bale, boyaq jok bale, lamun leq kamar sakit, taun boyaq jok kamar. Coba cek, lemaq tanggal 10, araq apa ndeq dengan sakit? Jauh. Nggih? Bo, yang kembe endeng doe. Kadang kesalahan batur Nabi Muhammad, girang nie doang doean dengan sakit, laguq nie lupaq nendeng doe. Ayo melihat boleh enak ini. Mudahan sehat, enak ini. Lupaq kene doe apa endah adeq se. Padahal jauh lebih cepat dikabulkan doanya orang yang sakit daripada orang sehat. Sengaq dengan sakit mungkin tepunah isiq Allah. Ya pula mun araq dengan sakit, boyaq, endeng doe, atau melet. Inaq doe adeq sehat. Inaq doe adeq sugih. Ya? Inaq atau amaq doe melet merariq malik. Contoh. Contoh. Jelas kira-kira? Iya, jadi menarik. Napi selanjutnya, waktahil. Sunnah lemaq endah leq tanggal 10 nike, baik malem maupun penjelon, becelaq. Ikan aran becelaq? Celaq. Minum air. Sehingga Nabi Muhammad matanya seperti bercelak. Makanya kita sunnah bercelak. Ndeq jaq mampu girang jelo ite saname, minimal lemaq tanggal 10. Hikmahnya kata ulama, kata Imam Zarnuji, misalnya Ahmad, hikmahnya adalah adeq saq terang penyerioq, terang penyerminan. Nggih? Sengaq bahasa Imam Zarnuji ada beberapa hal yang bisa membuat orang itu terahum. Salah satunya kata beliau, demen bace tulisan leq kubur. Demen lalo jok kubur, ye poroq. Almarhum Haji Jalal. Haji Hajah Fatimah. Meno pule batu nisan bisin bace. Araq girang bace-bace batu nisan. Itu asbab dengan terahum, Bapak. Napi base terahum? Rabun, rabun. Base Imam Zarnuji memang dia ada lagu base Imam Zarnuji niki pengarang kitab Taklim. Dengan no jelas rabun namun girang bace-bace tulisan ini ko Hajah Fatimah meninggal tahun 1993. Iya, ini bace. Di sini bisa dengan dalam ko. Ini bisa membuat orang rabun. Yang kedua kata beliau, ndeq kanggo kereng laloq serioq kemaluan senine, lamun ite mame, senine ndeq kanggo kereng laloq serioq kemaluan sena. Tuh engkah beniga. Nggih, metaun tanpa debiran. Laguq niki ndeq jaq haram, cuma bisa menyebabkan namun kereng lah. Jelas kira-kira? Nah, maka dari itu, Bapak Ibu, tesuruq becelaq. Betul? Sehingga celaq seni, sehingga celaq, lamun ndeq araq lalo di dalem pawon, baik simbong, kosen. Yang selanjutnya adalah yang paling, yang kami sebutkannya tadi, ra'sal yatim imsah. Usap kepala anak. Lalu awas, jangan diartikan tersurat. Maksud mengusap niki bukan berarti demet dait anak yatim mut deman, ulun mut usap di sini lalu. Itu lain anak, ini mut deman, ulun, nah, lalu tu, ini. Maksud ini adalah menyantuni. Demet wah santuni kanggo usap. Tanggal 10, boyaq lemaq anak. Lamun ndeq bedait, deleq, napi aran niki? Napi? Lekong dendeq, ndeq araq anak yatim, lalo jok Baru Julak, boyaq aran Tuan Guru Sainun. Sengaq nie anak yatim piatu, inaq nuah mate, amaq nuah, Laguq yang baik amplop doang. Ndeq tani dengan dulu juga. Maya lu angen dan demak ulun tuan lu. Bapak, tapi yang sebenarnya adalah siapa dia anak yatim? Dia yang belum balig. Tapi berkembang hukum niki, dakan balig lamun masih ndeqman tau tete nafkah. Contoh, wah balig. Kanak mangkin kan kelas 4 SD balig. Kelas 4 SD wah same. Berembe lamun yatim, tetap dihitung yatim meski dia balig, dengan syarat dia belum bisa mencari nafkah. Maka lamun mondok, dakaq jawab SMA, beng santunan lemaq. Karena dia anak ya. Mudah-mudahan syarat program yang masih niki, amin ya rabbal alamin. Ada saya ciri-ciri masyarakat saq peduli oleh anak yatim saq kuat iman. Tasoddaq, pelueq sedekah lemaq endah. Pelueq sedekah. Waghtasil, mandi sunnah. Sunnah 10 Muharram. Lamun mele mauq wajib, mauq sunnah, ada caranya. Kerja sama kance tim balik yang kemalem. Maka Bapak Ibu akan mendapatkan pahala nurun ala nur, cahaya di atas. Mandi 10 Muharram mauq, mandi wajib masih siap kira-kira? Ibu-ibu, siap? No, Bapak, terima jari pelungguh lemaq. Tah, ngarelah ngendeng. Selanjutnya adalah tinggal tiga, kita tutup. Yakni, wasi' alal iyal. Sunnah pada hari 10 Muharram, pada bermurah juk keluarga. Senine bermurah juk semame, semame bermurah juk senine, dengan toaq bermurah juk saq mule entan beng kepeng senine 100.000, jelo no tumpatan 1 jute. Berembe, Ibu? Siap? Saq mule semame mun ndeq tanggal Muharram, elah tekerek dulu. Elah tegomet-gomet. Maka lemaq 10 Muharram, jaq ibu-ibu, telu tugas, teluang. Ibu, teluang tugas lemaq 10 Muharram, pelungguh. Mbe kene teluang, ang saq pertame harus maiq sin ngemin. Bahasa esek ngemin. Hak ndeq kanggo angus-angus lemaq tu. Sengaq baruq ketimpakan kepeng 1 jute. Jelas nggih? Ngemi harus, ang saq kedue ngelaq. Bekelaqan, tanduk kelaq harus maiq. Dakaq jaq daun ambon ni lueq gizi, laguq lamun bilang jari kait tensin. Perlu kelaq saq maiq nah. Cumi lemaq tu kelaq nggih. Dengah ne senine, ye milu senine soal. Cumi, jangan. Tanggal 10 Muharram. Terus apa ang saq ketelu? Harus dicatat ngalaq. Oh, enggak. Ngerti enggak? Pokok jelo no harus maiq pengemin, harus maiq pengelaqan, harus maiq pengalaqan. Kelelek diri bapak ni. Tu engkah, tu engkah. Paham nggih? Paham nggih? Ya tetap niki. Ya mungkin bejoraq sing dengah lagi tu. Jelas nggih? Wasi' alal iyal, bermurah kepada keluarga. Mbe entan senine demen, mbe entan semame demen, mbe entan anak demen, ye kesuruq gaweq tanggal 10 Muharram. Mudah-mudahan berlanjut ke hari-hari seterusnya. Amin. Qallim dzikra, pelangkung. Sadulu-dulu, mungkin pelangkung. Cabut dulu meleleh. Meleleh. Cabut. Saq mame kurus bawaq, saq bawaq. Ye betul. Sunnah niki. Ini mun adeqan benes. Maka lemaq kesempatan tekuris-kuris. Lamun nine sebenarnya disuruh cabut di dalam kitab. Lagi terus lali lagi. Maka kuris warna ibu-ibu. Ampure mbe bejoraq niki. Itu anjuran atau amalan pada 10 Muharram. Dan terakhir, wa suratal Ikhlas kul alfan tasil. Baca surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, lamun mampu 1000 kali. Yo angkaq ndeq lueq laloq, Tuan Guru, yo upaq lueq. Upaq no. Lamun muraq-muraq amalan, upaq kuaci. Lamun amalan no, ini lamun mele mauq upaq saq lueq, berarti amalan no. Ni sugih dong mele, tame sorge mele, ndeq suruq sembahyang. Ndeq. Mele tame sorge mele. Kane sembahyang tanpa dulu ini. Jelas kira-kira, Bapak Ibu? Ampura maaf, niki mungkin yang dapat tiang sampaikan pada malam hari niki, tapi mudah-mudahan ada manfaatnya, amin ya rabbal alamin. Kita buat kesimpulan sedikit, ingat, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami, yang paling penting adalah menjadikan iman kita terbaik dan tertebal. Dengan cara selalulah yakin dan sadar, di mana pun tiang pelungguh sami berada, Allah pun ada di sana. Jelas kira-kira? Sehingga lamun selalu merasa teawasin, engkah tebani gaweq barang lengeq-lengeq. Amin. Insya Allah. Selanjutnya, amalan daripada 10 Muharram ada beberapa, di antaranya adalah puasa. Selanjutnya adalah silaturahmi, puasa, salat, kemudian ziarah kepada orang, mengunjungi orang yang, iyadul marid, waktahil, becelak, ra'sal yatim, imsah, usap kepala anak yatim atau menyantuni anak. Kemudian selanjutnya adalah memotong kuku. Memotong dan membersihkan anggota badan yang lain. Bulu ketiak dicabut, bulu kemaluan dikuris, dibersihkan. Kemudian, yakni selanjutnya adalah bermurah kepada keluarga, ditangguh pelit-pelit. Dan terakhir, baca surat Al-Ikhlas. Pira kali? 1000. Bau ketian, bau doa. Bau doa. Karena ini amalan sunnah, tidak wajib. Jelas kira-kira? Sai saq mele gawe, alhamdulillah. Sai saq ndeq, ya itu urusan pribadi masing-masing. Jelas kira-kira, Bapak Ibu? Maka mudah-mudahan kita berdoa apa yang kami sampaikan pada malam hari ini, mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kami yang menyampaikan, dan tiang memohon maaf kepada seluruh jamaah, lamun araq atur tutur kata yang kurang tepat dan keliru, tiang tunas maaf, tiang duduk di atas, ini semata-mata hanya mengikuti daripada permintaan tuan rumah yang sebagai tamu. Duduknya tiang di atas bukan menandakan tiang niki lebih hebat, lebih mulia dari pelungguh sami. Nggih? Duduknya tiang di atas bukan menandakan tiang lebih hebat dan lebih mulia. Cuman semata-mata yaitu mengikuti aturan dunia. Saq araq jari temue harus nurut leq epen ba, kesuruq leq bawaq, bawaq, atas taoq, atas. Niki entan jari temue. Adapun masalah kemuliaan itu dilihat dari seberapa takwa seorang tersebut. Ini dengan datang dia jadi tuan guru laguq bagus takwa, maka dia lebih mulia di mata Allah. Maka mudah-mudahan pelungguh sami tiang termasuk ke dalam orang-orang yang mulia di mata Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita baca Al-Fatihah untuk pelungguh sami tiang hadir. Mudah-mudahan tetap kita sehat walafiat. Amin. Murah rezeki, panjang umur. Amin. Saq melet tipaq Mekah Madinah. Aran. Aran melet tipaq Mekah Madinah. Melet. Mudah-mudahan aru berangkat. Amin. Saq melet lunas utang, aru lunas utang. Amin. Mudah segala hajat dunia akhirat terkabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Doa kan? Langsung doa. Selagi tunas maaf, pegang monek ngaji sengaq kelakang mulai baru lantaran mati. Bila, nggih, mudah-mudahan bermanfaat. Mari kita sama-sama berdoa dan kita yakin doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa اللهم يا محيي الأحوال، حول أحوالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محيي الأحوال، حول أحوالنا إلى أحسن حال. اللهم يا محول الأحوال، حول أحوالنا إلى أحسن حال. أنت الرحمن ya Allah, Engkau yang Maha Mengasih Sayang, ya Allah. Sayangilah kami ya Allah, panjangkan umur kami dalam sehat dan afiat ya Allah. Panjangkan umur kami dalam sehat, afiat dan taat kepada-Mu ya Allah. Sembuhkan penyakit zahir kami, penyakit batin kami ya Allah. Sembuhkan penyakit ringan kami, penyakit berat kami ya Allah. Engkau yang Maha Mengampunkan segala dosa ya Allah. Ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Dosa besar kami, dosa kecil kami. Dosa terdahulu maupun dosa terbaru kami. Dosa sengaja maupun tidak sengaja kami ya Allah. Dosa yang kami ingat maupun telah kami lupakan ya Allah. Dosa ibu bapak kami ya Allah. Dosa guru-guru kami, mertua kami ya Allah. Dosa keluarga-keluarga kami ya Allah, Al-Ghafur ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Di antara kami banyak merindukan tanah suci Mekah Madinah ya Allah. Izinkan kami berziarah ke tanah suci Mekah Madinah ya Allah. Ya Allah, lancarkan rezeki kami, berikan rezeki kami yang terbaik ya Allah. Jadikan keluarga kami jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Jadikan anak keturunan kami jadi anak-anak yang alim, saleh, salehah ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, lembutkan hati kami untuk bisa menerima nasihat ya Allah. Lembutkan hati kami untuk bisa memaafkan ya Allah. Lembutkan hati kami untuk meminta maaf ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepada-Mu ya Allah. Jadikan dusun kami, desa kami, negeri kami menjadi tempat yang aman, damai, tentram ya Allah. Jadikan pemimpin-pemimpin kami ya Allah menjadi pemimpin yang amanah dan adil ya Allah. Menjadi pemimpin yang amanah dan adil ya Allah. Menjadi pemimpin yang amanah dan adil ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, pada akhirnya kami mohon kepada-Mu jika Engkau mencabut nyawa kami pada masanya ya Allah. Cabutlah nyawa kami ketika kami sedang ingat kepada-Mu ya Allah. Cabutlah nyawa kami ketika kami sedang ibadah kepada-Mu ya Allah. Cabutlah nyawa kami dalam keadaan husnul khotimah. Jangan Engkau cabut nyawa kami ya Allah dalam keadaan kami lalai lupa kepada-Mu ya Allah. Jangan Engkau cabut nyawa kami dalam keadaan kami sedang maksiat kepada-Mu ya Allah. Jangan Engkau cabut nyawa kami dalam keadaan su'ul khotimah ya Allah. Ya Allah biha. Ya Allah biha. Ya Allah biha bi husnil khotimah. هذا دعاء ما كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. بالسر وبالأسرار وبركة نور الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين. Terima kasih atas segala perhatiannya, mohon maaf atas segala kekurangannya. Saya akhiri dengan ucapan wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.